Hello, मैं तुझमें अपनी आशा HornbillTV नागामीज एक्सप्रेस के अपनी सबके स्वागत करें। त्रिपुरादे रुलिंग बीजेपी पर पाइपो लगा सीट दुईटा भी जीती लुसे। फ्राइडे काउंटिंग कुरिया हमय बीजेपी पर ऑपोजिशन CPIM के बिशी भाल मार्जिन पर हराई दिया दिखी पाइसे। इधर दुईटा सीट जीतिया पर इतिया तो बीजेपी लोगों 33 सीट हुई असेंबली दे। बॉक्सर नगर बीजेपी लगा तो फाजल हुसैन पर ताई लगा राइवल के 30,000 वोट्स पर हराई दिशे। तानपुर दे मानुकान सेकेंड टाइम बीजेपी के जिताई दिशे। NSCN के अंगमाई फैक्शन लगा 3 जून को दे ब्रिगेडियर एक्शन भी थगिशे ताइकान के थर्सडे राती अटैक एकता दे मोराइडिया खबर पाइशे रिपोर्ट लगा हिसाब से इतु अटैक तो NSCN के योंग आंग लगा केटर्स कांपरा ताइकान लगा हेडक्वार्टर दे हमला कुया कोयसे मुरिया ब्रिगेडियर लगा नाम फोपाओ यार आसे कोई गिना जानी पाइशे जनाई दिबो कि म्यांमार बेस NSCN के अंगमाई लगा फैक्शन दो इदु साल जुलाई महीना पर ही NSCN के योंग आंग लोगदे प्रा भांगे गिना ओलाइशे और तांगशांग रीजन लगा मेजर जनरल रिटायर्ड आंगे चेयरमैन करबले इलेक्ट करशे गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल लैंडमार्क कॉलोनी दिमापुर आज काली स्कूल दो अलप इम्प्रूव हुआ लगा दिखी पाई आसे क्लासरूम ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज और टॉयलेट बनाई किना इतिया स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर ही अपग्रेड करबले बाकी आसे आईबी ग्राउंड रिपोर्ट सबो रिपोर्ट आडोना लगते नागालैंड गवर्नमेंट स्कूल ते चैलेंजेस बिसी आसे स्कूल ताकिले टीचर लगा शॉर्टेज और टीचर ताकिले भी स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर बिसी बिया हुआ लगा आसे और टीचर्स कान खुदाई महीना तलब नापाय इटू ओपोरते प्रॉक्सी टीचर और इटू ओपोरते स्कूल रिजल्ट्स गवर्नमेंट स्कूल रिजल्ट्स लगा कहानी तो ताते प्रा शुरू हो जाओ नागालैंड गवर्नमेंट स्कूल्स तो एकता हिंदी सीरियल निस्ना से कहानी तो जाय ताकिबो और इतिया रिफॉर्मेशन कुरिबो निमिते स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट एडवाइजर होइले भी इटू पारा तक इम्प्रूव कुरिबले कथा कुरि आसे আজি हॉर्नबिल टीवी का याते GPS गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल लैंडमार्क कॉलोनी ते आइना आसे और আজি किले आइना आसे आसे कोले मुगान इतु साल मे महीनाते याते GPS लैंडमार्क कॉलोनी ते इतु स्कूल ताकिले भी क्लासरूम शॉर्टेज हुआ लगा मुगान इतु कवर करिसे इनेका होइना की चैलेंजेस आसे इतु अपॉर्चुनिटी मुगान इतु अपनी आनके जनाई दीना आसे किंतु আজি एकता बाल खबर दु मुगान जानि पाइसे याते स्कूल टीचर्स कान लगति भी खोता कुरिगिना इतु साल समर वेकेशन दे तागान इतु क्लासरूम शॉर्टेज होइगिना आगे दु इतु जगाते बच्चा कान के हिकाय तागिसे किंतु इता एकता बाल खबर दु मुगान जानि पाइसे कि तागान समर वेकेशन दे एकता क्लासरूम तागान एक्सटेंशन कुरिगिना इता बच्चा कान होबी तागान निजर ला क्लासरूम दे बोइगिना इतिया बाल प्रा हिकाइगिना जासे लास्ट टाइम इतु जगाते बच्चाकान क्लास A का इतु जगाते बाहर दे बोइगिना क्लासरूम शॉर्टेज हुआ निमिते याते बोइगिना आयासे होइले भी एकता चेंजेस एकता बाल चेंजेस और एकता बाल इम्प्रूवमेंट हुआ लगा याते GPS लैंडमार्क कॉलोनी टीवी मान दिखि पासे और इतु ओपरते पहिला दु इतु ओपरते स्टूडेंट्स कान निमिते भी इतु सेपरेट टॉयलेट भी नाताकी किना आसे किंतु আজি हॉर्नबिल टीवी कान 3 महीना पिछे आहा तो एकता ट्रांसफॉर्मेशन अलग चेंजेस हुआ लगा भी मुआन दिखि पासे इतु नतुन क्लासरूम आसे सगान तागान सेपरेट क्लासरूम ताकिना इतिया 8 to 5 to सेपरेट क्लासरूम ताकिना आसे और एते कैमरामैन इतिया मोगे दिखाई दिबी इतु एकला नयना याते अपनी कान इतिया ड्रिंकिंग वाटर होइले भी इनर व्हील क्लब ऑफ दिमापुर बा तागान इतु डोनेट करिगिना तागान इतु ड्रिंकिंग वाटर होबी और हैंड वॉश इतु हाथ धुलावले लगा फैसिलिटीज भी इतिया तागान इम्प्रूव करिगिना आसे और याते अपनी कान के दिखाई दिबो इतु एकला नयना याते एकता टॉयलेट नतुन टॉयलेट भी तागान इतु बनाइना आसे इतु भी इनर व्हील क्लब ऑफ दिमापुर बा तागान इतु तागान बा स्पॉन्सर करिगिना तागान बा डोनेट तागान बा कंस्ट्रक्ट करि दिया लगा आसे गवर्नमेंट साइड फाले बा भी इतिया इतु क्लासरूम एक्सटेंशन कुरा लगा तु इतु लाइट हाउस नेक्टार लगा प्रोजेक्ट नीचे थे तागान इतु फंड पाइगिना इतिया स्कूल एक्सटेंशन दु अपने स्कूल आई मीन क्लासरूम एक्सटेंशन दु करिगिना जायसे बिसी साल इतु GPS लैंडमार्क कॉलोनी तका भी बिसी साल आगे थे एकता ब्या हालाते एकता बिसी ब्या हालाते तकिसे होइले भी तगान इते आस्ते आस्ते SMC कान होइले भी टीचर इंचार्ज होबी तगान याते टीचर्स कान होइले भी तगान मुंडीना इते तगान लगा क्लासरूम होइले भी बेसिक रिनोवेशन कान भी तगान इतु कुरिकिना जासे तो
itu separate classroom ase apni kan dikha nisna hoye bisibak tu mongan jana nisna government primary schools khan tu infrastructure bi inega bisi bal itu RCC banai na bi natage hoile bi itia mongan jani paise ki yate GPS landmark te teachers kan bi tik takan strength kiman lage itu hisab te tik ase goise to progress to aste aste mongan itia yare GPS landmark colony te alop improvement khwa laga mongan dikhi pa ase classroom shortage tagise itia takan extend kurigina classroom bi banai loise drinking water facilities bi aro toilet bi takan itu notun banai gina alak alak angle pra takan itu donation hoile bi school department laga side fale pra bi itu takan modut pai gina itia ayase hoy major itia basic infrastructure kan tu itia ayase hoile bi ahiule din dibi napungcha laga bi bisi takibo hoile bi muan Hornbill TV hoile bi paratak especially school education department inega GPS obi alak alak basic facilities infrastructure bia hola bi muan highlight kuina ai tagise to muan Hornbill TV hoile bi itu GPS landmark laga opor continuously aji koise gole 4 bar hoi jobo inega cover kuina aha public and aro school education department hoile bi ektu ekta take note kurigina major changes alop changes hoile bi aha laga dikhi pado bisi ekta encouraging ase aro paratak Hornbill TV kan hoile bi inega public grievances aro public laga interest opor cover kuri takibo aji nimite imane ase moi adenare with camera person Wang for Hornbill TV Dimapur Manipur laga Teknopal district thagya Palil Bosti pra Friday de bishi goli maria mari hogina duijun muria jani paise itu logode 50 manu nishna bi jokom hoise ITLF laga spokesperson ginza Balzong pra kushi ki attack to mete kam pra kushi military uniform chulai aigina tai kushi ki itu attack kwani mire manu khan army laga camp ekta de loka bole jaise ITLF pra junaise ke attack te ekta Assam rifle jawan aru Kuki village volunteer ekjon bi murishe jaga de shanti do nai koigina poila palel aru valley laga majude shanti thagi bole agreement rakhya do aji laga hatsa pa bangai dishe kushe 7 in the morning, there has been an attack from Meitei who dress with militant outfit to the Kukizo village called Pallen, which is in the Teknopal district. What we heard is after the attack, the villagers were running away from their village to take shelter in the nearby army camp. And the last we heard is that there was one Assam rifle Jawan who has been killed by the Meitei militants, and one Kuki volunteers was also killed along with it. And what we heard is maybe around 6 Meitei people who are dressed in military outfits were feared killed. So the situation here in Manipur is far from peaceful. And what we heard last was there was a peace agreement between the citizens of Pallel, between the Kuki and Meitei. They have signed an agreement where they will uphold the peace in the district. However, this morning, this peace was broken by the gunfire from the Meitei side. So it is unfortunate that this attack is happening at the moment. At the same time, there is going to be a G20 meeting in the capital of India, wherein many different delegates from different countries would be coming together. Most of this Manipur crisis is well known outside of India internationally. People are aware of the conflict which is going on here in Manipur. Although the Indian government is trying to tell the world that the Manipur crisis is being handled and being controlled and there is normalcy in the region. But this morning, the attack shows that the state Manipur is far from peaceful, and we would like to request the Indian government as well as the international leaders to discuss on Manipur conflict and should try to resolve the Manipur issue as soon as possible. Itu homoy kokomi pra ko ase ki maramari korea do chin Kuki laga narco terrorist group kan aro Meitei village volunteers kan laga majude hoise kushe
Kokomi spokesperson Kurai Jam Atoba aro kushi ki Meite Manu Khan laga duita korbe July dishe. Itu hatsa duita jai thage G20 the international leaders kan ahi thage nimire taikan laga attention public Korea kushi. The sudden eruption of the gun attacks from the hills by narco-terrorist Chinkuki groups towards the Meitei villages is really unprecedented and unexpected by the people of Manipur at this moment, because the people have been witnessing a certain level of retreats from the aggressive encounters and fighting between the two groups in different parts. But today again suddenly there is a gunfight between Chinkuki narco-terrorist groups and the Meitei village volunteers in two different parts. One is in the Palel area in Tenggol district and another one in the Kokruk area of Imphal West district. As per our ground reports that we have collected from the Palel area, the first gunshot was being reported from a hill range. And as per our reading, the Meitei volunteers or the state forces or anyone who are engaging in this gun attacks don't have any position in the hilltops or any hill parts of the terrain, as per our experience in the past and today itself. So that very gunshots from the hill range could have been initiated and provoked by the Chinkuki narco-terrorist groups. And above that, two houses were first burned down, which belongs to the Meitei community. And it clearly proves that the very attack that happens in Palel is being provoked and initiated by Chinkuki narco-terrorist groups. And as per our reading, it seems that this is a preemptive strike. And it also clearly, an attempt to draw the attention of the visiting G20 delegates from the top state leaders of 20 countries who are visiting in India for the G20 summit. And I think this incident, not just this incident, but the violence in Manipur have been internationalized by several Chinkuki narco-terrorist propagandists called like ITLF, World Kuki, Joe Intellectual Forum, and several other groups who have been trying to draw the attention of the international community on a very false pretext. They have been doing that for quite some time, and we are also closely following that. And today, they really think that the visiting of the G20 delegates in India is a great opportunity for those Kuki propagandists who have been selling false to the international community that while they visit in India, they should create certain situations which could attract the headlines of the daily newspapers across the country, so that the G20 delegates could be, draw some attention. And even in the recent statement issued by the ITLF spokesperson, in their statement, it also says that they want the G20 summit to discuss the Manipur issues, Manipur violence, which is quite ridiculous because G20 summit is not a forum where such situation can be discussed. Having said that, they always try to draw the attention of international communities, and without knowing even the protocols of the summit and the agenda and the purpose and objective of the summit, they are even indulging in their statement. They are also clearly stating that they want this agenda to be discussed. And at the same time, their armed narco-terrorist groups are shooting unprecedentedly to all the Meitei villages in Kokruk area as well as in Palel area. Today's report has come up that in Kokruk area also, one of the Meitei ladies being shot at her neck and while she is inside his house. And it also clearly shows that he's being attacked from the other side. Therefore, we feel that if this kind of provocation, this kind of preemptive strikes keeps continuing, and if they keep internationalizing the very issue which they have been committing crime in so many aspects, it will definitely have a very serious impact in future.
Ati 7 mile Indian Oil petrol pump laga opposite accident ekta hoise kudu alto ekta rasta laga nichre girshe eyewitness pra kwa laga hisab te hoile gari do over speeding de thaki chukuse IB details abo reporter ke sino ke hologote HornbillTV ite 7 mile Indian Oil laga petrol pump la opposite te khara kurine ase itia pra yere alto gari ekta accident hua eyewitness khan bra kwa hisab hoile to over speeding bra hi gina left te yere rasta la niche re gushi jala mohan dikhi paise yere eyewitness ekjon ase mohan taige kotha kuribo aru gari do kodi gushi she tu bi sawo hoile bi itula agere chaka laga dagi khan bi itia bi ase rasta re mohan itula hoile bi saine jawa acha uncle apni dikhya tak to kinega dikhishe আমি ইয়াতে কাৰা কৰি এনে থাকিছে আৰু কাইৰো একদম হাৱা চাৰ্জ নিচিনা হৈছে আৰু তাতে গুচিছে আৰু মানুহৰ এইটো শুনি কেনে কোনোবাটো আহিছে আমি বি কোন ইয়াতে কোন আছিল তেতিয়া পেট আহিছে এইটো মাতি কিনে এই মানুহ মৰা আছে এইটো পাল্টি কৰিব কাৰি জলদি আহিব না মানুহৰ মাতি কিনে এইটো পাল্টি না ট্ৰজাৰো পাঙিনা মানুহৰো ওলাই দিছে গাড়ী দে আপনি বি তানিশনা আঙ্কল গাড়ী লা দরজা দো না আপনি বি নিচে রে যাইছে আৰু আমি চেকিনা মানুহ মাতিছি জলদি আহিব না আৰু ট্ৰজাৰো পাঙিব না আমাৰ তিনিজন ইনেগা টানি কিনা মানুহৰো উঠাবলৈ দিছে কিমান জন থাকিছে গাড়ী দে তিনিজন পিক সাইড একজন ফ্ৰণ্ট সাইড দুজন ড্ৰাইভাৰো অলপ জগম হৈছে পিক সাইড থাকাবি অলপ জগম হৈছে হ'লে একটাৰো মুটো গাইছে না কি হৈছে আংকানচিয়াছ আছে কোনটো গাড়ী চলাওয়ালা দো না ফ্ৰণ্ট সাইড ড্ৰাইভাৰ বুজাই अच्छा तो मोहन अंकल एक बार मोरम बरा मोहन लो दे वो मैं कैमरा पर्सन के एक बार मैं ला पीछे करी भी को मोहन ये चका ला दागी दो ये तान के देखाओ सभी ये से इतु टुवर्ड्स छुमुकिदी मा टाउन फाने जाई थागी गिने ये एक्सीडेंट होइसे और इदु हुआ दो ये मैं कैमरा पर्सन के एक बार ये चका ला दागी दो देखा भी को सभी इतु आसे टायर लगा दागी दो ताहन तारे आही थागी ना लेफ्ट टर्न लोगिना सीधा तारे नीचे ये गुशी जाइसे गाड़ी दो इतु आसे कंडीशन दो बिशी बिया होई जा दिखी पासे ये पीछे रे हुली भी और गाड़ी लगा कंडीशन तो अच्छा अंकल एक बार गाड़ी दो तारे गिरिया दो किनेगा साइड ते गिरी थागिसे তাতে বাটৰো ইপাল লাগি না অৰ্ডাৰ কৰি না আকৌ ইপালি আহা নিচিনা কৰি না ইনিঙা পাল্টি থাকিছে এইটো ইনিঙা পাঙি না অৰ্ডাৰ अच्छा तो अंकल अपनी आगे रे भी कोई दिशे हुली भी ताहन ला कंडीशन दो किनेगा थागिसे अपने अंतांगे उठाओ जा रहे हैं দুজনটো কিবা ভয় লাগে না কিবা পাগল হৈ না থাকিছে একটাৰো মৰা নিচিনা থাকিছে তো মানুহক মাতি কিনা এইটো কাৰো অৰ্ডাৰ কৰিছে টৰ্জাৰো চিন্তা থাকিছে না টৰ্জাৰো এনেকুৱা টানি কিনা মানুহৰো ওলাবলৈ দিবলৈ দিছে अच्छा अच्छा बिशी थिंग्स मोहन के कोथा कुरिया करने ना अंकल इतु निशना सभी मोहन ये गाड़ी ला कंडीशन भी सही दो मैं कैमरा पर्सन के एक बार पीछे फाने आही भी को वो ये आगे रे होली भी ग्लास भी पूरा जाई जैसे और गाड़ी भी पूरा इनेगा शेप होली भी जाई जा स्पेशली आगे रे होली भी कंडीशन दो बिशी बिया होई जाला दिखी पासे और मानिते ये ट्रैफिक पुलिस कंट्रोल रूम छुमुकिदी मागे कंटे कुइसे तान ब्रा जानाई दिया तो ये इतु गाड़ी दे था क्या 3 जन के तो हॉस्पिटल दे लोई जाएगी ने ऐसे कुछ और ये आई विटनेस खान भी कुमा तो क्लेम करी था कि मुदु खाई गने था क्या लाउली भोली मुहानित्या तो इतु कंफर्मेशन तो दियो ना पारे बोले आई विटनेस पर
কোৱা হিচাপ হইলে তো ওভাৰ স্পিডিং ব্ৰা আহি কিনে ইয়াৰে গুচি যালা বি মহান দেখি পাইছে হলি ফৰ্চুনেটলি আংকল ইয়াৰে গাড়ী ভিতৰে থাকিয়া হান নহলে তো দুসৰা তো কোন বি ইনজৰ্ড হোৱা নাই না ইয়াতে মানুহ পিৰা থাকিছে এইটো কোনো পাতিছে সাবি মহান ইয়াৰে একটা দেখি পা একটা বেছি ফৰ্চুনেটলি গাড়ী ভিতৰ খান হি ইনজৰ্ড হোৱা ইনা নহলে তো ইয়াৰে গুচিয়া তো কোন বি ইনজৰ্ড হোৱা নাই আৰু ইয়াৰে ৰাস্তা ফুটপাথ দিবি কোনবা তো অলপ পৰা লাগিব থাকি কিনে নালাগিয়া লাছে মহান অলপ দিন একটা ইনসিডেন্ট আৰু কইলে তো CCTV দিবি ক্যাপচাৰ কৰিনে থাকে মাইকি একটা হইলে বি স্পট ৰা গাড়ী আটাইকে লাগাই দিনা ইনা মুৰিয়ালা বি দেখি পাইছে আৰু তাৰে আছে এক্সিডেন্ট হোৱা লাচাইতো গাড়ী তাৰে নিচেৰে যাইছে আৰু তাৰে নিচেৰে যাই কিনে ইতিয়া প্ৰায়ৰে ট্রাফিক পুলিশ অন ডিউটি ট্রাফিক পুলিশ কানি গাড়ী দো টানি কিনে ইতিয়া গাড়ী দো वापस লৈ যাওলে আছে মন ইতিয়া ট্রাফিক পুলিশ কোন ডিউটি ৰেছে তানকে হইলিবি ইয়াৰে ডিটেইলস কান ঠিক কিনে কা হইছে ইতুলা ডিটেইলস কান হইলিবি হুদিও তো মন ইতিয়া ইয়াৰে ট্রাফিক পুলিশ কান চুমুকিদি মা ট্রাফিক পুলিশ স্টেশন প্ৰাহি কিনে ডিউটি কৰাহানকে হুদাহুদি কইছে তান দো ইতিয়া দো ইকু ইনেগা আপডেট খান দো দিও না পাৰো কইছে কিলে হইলে ইয়াৰে ইতু গাড়ী দে থাকিয়া হান বি পাব্লিক খান প্ৰাহি তানকে উঠাই কিনে চুমুকিদি মা লাগা একটা হস্পিটাল দে লৈ যাইছে কোৱাছে আৰু অ্যালকোহল লাই ইনফ্লুয়েন্স থাকিছ না থাকা নাই ইটু হইলিবি কনফাৰ্মেশন দো ওসি প্ৰাহি হৰ্নবিল টিভি কে দিও গৈছে আজি কাৰণে দো ইমান হি হ'ব খবৰ দো আৰু মহান কালি হি ইটু লাগা আপডেট তো তিনজন লাগা কন্ডিশন তো কিনেগা আছে ইটু একলাই নহয় হইলিবি তাহান ওভাৰ স্পিডিং ব্ৰা আহিছে কৈ কিনে আই উইটনেছ খান ব্ৰা কোৱা হিচাপ তো হইলে তো ইটু তো আৰু অ্যালকোহল ইনফ্লুয়েন্স থাকিছ না থাকা নাই ইটু লা হইলিবি আপনি হাঙ্গে আপডেট কালি জানাই দিও ইতিয়া কাৰণে ইমান আছে মই ৰিপৰ্টাৰ কে ক্ৰিষ্টিন কে হ উইথ কেমেৰা পাৰ্সন ওং ফৰ হৰ্নবিল টিভি Assam laga Lakhimpur district te 50 June ge duilushe taikan police kan ge attack kuri animire sources laga hisab te police team ekta Birpuria de thagya Amitpur bosti Wednesday din de pungchishe truck peddler ekjon Saddam Hussein ko agi dhuri bole kintu najane manu kunba pra police kan ge attack kuri gina joborjosti Hussein ge release kuri dishe edo homoy police kan বিশি জখম হৈছে আৰু জানি পাইছে কি হুছেইন লগা প্ৰেগনেন্ট মাইকি বি জখম হৈছে ইদু হাদসালে ইনসিডেন্ট পিছৰে পুলিশ পাৰ্সনেল বিশি এৰিয়াতে অপাৰেশন জাগিনা অ্যাটাকাৰ্স আৰু ড্ৰাগ পেডলাৰ্স কে ধৰি লোৱা হৈছে একো হার নাই আমি নাজানো একো বাদে রাস্তাত খার থিয় হয়ে আছিল আমি আমার হাজবেন্ড লৈ আহিলে তুলি কোনে আনিছে পুলিশ গৈছে পুলিশ গৈ আনিছে কি আনিছে নাজানো থিয় হৈ আছে এনেকৈ লৈ আহিলে বোলে যায় বৰ মাতিছে আহিবই 6টা মান বজাত ৰাতিপুৱা কালি ৰাতি আমাৰ ঘৰটো বহুত দূৰত আছে ঘৰটো তিনালিটো যায় তিনালিটো আমাৰ ঘৰ আৰু ইটো তাৰ ঘৰ আমি নাজানো ইবিলাক ইমান দূৰৰ ভিতৰত কি হয় একো ক'ব নোৱাৰো না ভিতৰত কি কৰি আছে শুনিছো যে গাড়ী আহিছে হয়ৰাণ মাৰ গৈছে যে পুলিচৰ গাড়ীটো ৰাতি এটো গম পাইছো দিনক মাৰা নাজানো না শুনিছিলে কি শুনিছিলো যে ড্ৰাগছ বেপাৰ কৰে দৌৰিবৰ গৈছে দৌৰিবৰ গৈ মাইকী মানুহ আছে না তাৰ মাইকী মানুহ বোলে কামুৰিলে এইটো এৰুৱাই গৈছে দৌৰা নাই মাইকীটো দৌৰিলে বোলে গম পাইছো ল'ৰাজনৰ নাম বেলাইত বুলি চিনি পাওঁ বোলে আছাদ বুলি নাম যে সাদ্দাম ক'ব নোৱাৰো তাক দৌৰিবলৈ গৈছিল পৰিয়ালৰ মানুহ মাইকী বোলে 3-4 জন মাইকী আছিল মতা মানুহ সিহঁৰ দেউতা বোলে আছিল কিয় আনিছে এই ৰাস্তাত খাৰ হৈছে বা লৈছে নামটা কিবা কৈ কি লিগানছে এতিয়া কাৰণে মানে চাই থাকিবি হৰ্নবিল টিভি